Tes, cek, one. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu fal ismu. Semalam pembahagian kalima, wa aqsamuhu salasatun, ismun wa fi'lun wa harfun. Fal ismu yu'rafu. Nah, kaya itu lah. Lalu dibahas musannif di dalam Jurumiyah itu dikomentari oleh Syekh Asmawi, fal ismu al fa'u, fa yang ada terdapat di dalam lafaz Ahmad Sanhaji al ismu fal ismu. Fa-nya itu apa? Fa'ul fasihati, fa'ul fasihah. Apa itu fa'ul fasihah? Li'annaha afsahat an jawabi syartin muqaddarin, karena itu fa afsahat gitu lah. Layak inya itu bisa fasih an jawabi syartin, menjadi jawab syarat muqaddarin yang ditakdirkan itu syarat. Nah, naat ke syartinnya. Napa syaratnya? Takdiruhu idza atau in, bisa aja. Yang penting syartiah. Idza aradta ma'rifata kullin minal ismi wal fi'li wal harfi fal ismu. Apabila engkau menghendaki mengenal setiap daripada isim dan fi'il dan huruf dari tiga macam itu, fal ismu, maka bermula isim, yu'rafu, ialah dikenal. Nah, kaya itu. Bisa aja kam terdapat di mana kah kena. Lah, pak tu apabila kawa diulah syaratnya. Maksud syarat tu diulah jadi jawab sebagai syarat nang diulahakan di muka, ditakdirkan. Paknya tu fa'ul fasihah tu, jangan fasihah. Nah. Dulu pun bebinian, "Pak, ngapa ngini?" jar Pak Hasan, sampai menyahuti, "Fa'ul fasihap," jar. "Hah? Fasihap? Ngapa? Fasihap?" Ah, jar sidin ni, padahal si sihap tu jar sidin. Nah, fasihah lah, fasihah jar sidin. Jangan fasihap, fasihap. Dahulu Pak Hasan tu dahulu lah belajaran betakrir. Mutammimah tu kada tamat setahun. Di pesantren tu hari-hari lah. Bes. Bes lah. Nah, di situ syartiahnya menggunakan idza. Dengan idza lah, bisa juga dengan in lah, bisa. Atau dengan lau, bisa juga. Nang penting syartiah lah, syartiah. Nah, tapi di sini musannif mentakdirkan dengan idza. Wa taqdiruhu idza aula min taqdiruhu in. Mentakdirkan itu syarat memakai menggunakan idza aula, lebih utama, min takdirihi, daripada mentakdirkan syaratnya in, dengan in. Nah, bisa aja in aradta ma'rifata kullin, bisa, tapi lebih aula menggunakan idza. Lianna idza alasan aulawiyah, ujar Pak Sudi, illat aulawiyah di sini. Nya setiap aula, aula, aula tu ada alasan keutamaannya. Nah, jadi alasan itu disebut illat aulawiyah lah. Aula, aula, aula ya. Hadza aula. Nah, cari di situ illat aulawiyahnya ada mentai. Kenapa? Lah, nang mendasari inya tu sehingga lebih istimewa dari yang lainnya. Lianna idza, karena si idza maudhu'atun, ialah dipakaikan litahaqquqi, untuk pasti, wal wuqa, dan terjadi. Wah, bebujur idza tu kada ancang-ancang aja, kada cakanya-cakanya, kada, kada. Makanya maknanya apabila. Wa in, nah kalau in itu lisyakki wa huwa al-mauhum. Fa idza abbara fi janibil hasanah bi idza. Nah, lah. Wa in, dannya in tu maudhu'atun dipakaikan, li anna in maudhu'atun dipakaikan lisyak, untuk ragu-ragu. Wa huwa al-mauhum, yang diwaham, diwaham. Waham tu rendah lagi daripada syak. Kalau waham tu 25%, lah, syak 50. Nah. Zan 75. Jadi syak lawan waham. Wa idza abara, apabila, atau wa idza ubbira, diibaratkan, fi janibil hasanah, dengan sisi-sisi kebaikan, bi idzan, maka diibaratkan dengan idzan. Nah. Fi qaulihi ta'ala, "Fa idza ja'athumul hasanah qalu lana hadhihi," fa innal hasanah muhaqqaqatun wa waqi'atun. Apabila datang kepada mereka, mereka itulah penduduk surga, akan kebaikan, datang lawan mereka. Qalu, mereka berkata, nah, lana hadhihi, bagi kami ini hasanah, kebaikan dari. Nah, lihat, fa innal hasanah itu muhaqqaqatun wa waqi'atun, betul terjadi dan lah pasti. Wasayyi'ah lamma kanat mauhumah, dan kejahatan itu manakala dianggap masih waham, ubbira fi janibiha bi in, diibaratkan dengan ibarat itu menggunakan in. Nah, lalu bacaannya kama fi qaulihi ta'ala, "Wa in tusibhum sayyi'atun yatatahharu." Ya, apa tuh? Yatatayyaru. Nah, apabila menimpa akan mereka oleh satu kejahatan, yatatayyaru, mereka membikin tatayur. Lah, tatayur membikin prediksi sindiran-sindiran nang jahat. Lah, beda kalau tafaul tu sindiran nang baik. Kaya memulai kitab urang bahari matai bakakulih supaya pakulih, nasi lamak supaya berikit. Nah, kan nasi lamak tu berikit pula. Supaya berikit, kikira takuat lem pang. Pik bulim gitu lah. Nah, lempok, nah, jadi haning banar melem aja berdatang gitu lah. Nah, jadi makanya bahari itu sarik ke paguruan, disariki guru. Melihan haliho ya. Bulikakan ka kulihku jar. Hanyuan, ini haliho jar. Jadi ada kisah dulu. Urang mamasan di warung. Jadi ini kampung kita negara sini. Humimi ya. Humimi ha aja. Humimi ha tu. Diulahkan tukang warung kopi lawan mie. Kopi lawan mie. Hain, humimi. Ay, ini kopi, ini mie. Hain, humimi. Ini kopi. Nah, ngini mie di tukang warung. Eh, umi. Oh, oh. Usai kopi mie sekalian. Alah. Aduh. Jadi butuh bersabar ikam bisi kawan gitu. Bagus, ada kawan kayak itu bagus. Melatih kesabaran ikam. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kopi mie lah. Ini ada kopi hitam. Mun ulu hitam masih nyaman dipaham doh ai. Mun nang kaya itu bah ikam. La haula wala quwwata illa billah. Tadi awak asa anu nah, asa ringkut-ringkut. Bes, mau lagi. Nah, wa idza ja'at, mana tadi? Wa idza tusibhum sayyi'atun yatatayyaru, apabila menimpa akan mereka itu oleh suatu kejahatan, yatatayyaru, mereka itu membikin tatayur. Ya lah, asal makna tatayur tu burung, dunai. Jadi orang-orang kafir inya meramal nasibnya tu lawan burung. Bila handak begawi, dilapas, handak menggawi ngapakah dilapas burung. Bila terabang ke kanan, bagus. Nah, bila terabang ke kiri, kada bagus. Pasal makna. Jadi bila terabang ke kiri, kada begawi buhannya. Nah, jadi ciri calaka. Nah, membikin sindiran nang jahat. Lalu dijadikan nama tatayur. Nah, sudah melekat tatayur itu mengambil sindiran kepada kejahatan, walaupun kena di sisi lain bukan burung lagi, mete. Nah, kasusnya itu. Nah, bukan burung lagi. Biar umpama membuka syair Siti Jubaidah. Handak tulak ka anu. Sakali dibuka, seorang pangeran jar berlayar mengalami angin badai. Wah, ini kada baik ikam jar. Kada baik nih angin badai ini, kada usah, kada usah, kada usah. Nah, tatayur jua kita. Nah, tatayur jua. Kada boleh ta. Membikin tatayur. Barang ai lah tatayur, tatayur. Saku ngini, ngini, ngini ya. Nah. Kada hubungannya. Nang bagus tu ngapa? Tafaul lah. Makanya orang mukmin tafaul, orang kafir tatayur. Orang mukmin tu baik sangka tarus dengan perbuatan yang baik-baik. Nah, jadi bila makan boleh kita pakulih, kakulih supaya makan, kakulih itu apa? Supaya pakulih. Nah, lawan pulang gayam, Mat, urang mati, gayam, supaya ngapa yo? Gayam, tahu gayam? Kam tahu gayam, Dep? Nah, gayam tahu lah, gayam kan supaya ngapa itu ya? Gayam tu kakulih nasi lamak diuntii. Kaya apa ada tahu tu lah, gayam. Malam pertama gayam, malam pertama gayam. Amun aku mati jangan gayam lah. Jangan diiruhi gayam. Ya dahulu jadi sasambatan lah. Tatawa biniku, nah aku mati jangan gayam. Himong. Aduh, ya apa ini? Ganti pang lah, sate kah, ngapa kah, yang nang nyaman, bakso kah, gayam. Jadi apabila ngapa-ngapa kata wah aja, aruh gayam ngini jadi arti mati artinya lah. Kada kipayah, ada urang kipayah lain pulang, ah paling kita kipayah kaya aja. Nah, gitu lah. Hari ini aruh gayam di buhan kampung. Nah, kata faul, umpama sabulan sakali kah, saminggu sakali kah, aruh kiai di keluarga ngitu gula santan. Banyu gula lawan santan. Supaya ngapa? Supaya lamak manis ja dalam keluarga. Ha, itu kiai. Bila bini pina storing tarus, urahakan gula santan. Hah. Bila masih haja lagi storing, siram muhanya ampih ada. Gula santan tu. Nah, itu bagus, maambil sindiran yang baik, tafaulan. Nah, tafaul. Habislah. Wa al. Bermula alif lam fil ismi, fal ismu. Nah, alif lam mula itu lil ahdi zikri. Lil ahdi zikri. Ahdi zikri itu jangan ahdi zikri, maksudnya jangan. Ahdi zikri lah. Li'annahu taqaddama lahu zikrun, karena terdahulu bagi itu al ismu zikrun, penyebutannya di mana, di sebelumnya, fi qaulil musannif wa aqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun. Diulang kembali fal ismu ba alif lam. Nah, alif lam lil ahdi di ma'hud, diketahui dalam hati, tapi az-zikri lewat penyebutan. Isim nang mana? Isim nang terdahulu lawan isim yang tersebut. Nah, itu artinya fal ismu, maka bermula isim yang tersebut, yang terdahulu itu yu'rafu, dikenal. Nah. Ada zikri namanya. Kama fi qaul, mana tadi? Fi qaul musannif wa aqsamuhu salasatun ismun, diulang fal ismu. Nah, wal qaidah, bermula kaidah, annan nakirata idza u'idat ma'rifatan takunu ainal ula. Bahwasanya nakirah apabila diulang dalam bentuk ma'rifah, ismun wa fi'lun, diulang fal ismu. Nah, nakirah diulang menjadi ma'rifah, takunu ainal ula, maka adalah itu ma'rifah yang kedua tadi ainal ula, diri yang pertama. Nah, isim nang mana? Isim yang tersebut, nang terdahulu, ya tersebut itu. Nah. Kama fi qauli ta'ala, fa arsalna ila fir'auna rasulan fa asa fir'aunur rasula. Kami utus kepada Fir'aun itu seorang rasul. Siapa? Nabi Musa. Nah, ternyata Fir'aun itu maksiat akan rasul. Rasul mana? Musanya. Nah, Musa tersebut. Itu rasulan nakirah diulang dalam bentuk ma'rifah. Yang itu-itu jua rasulnya si Musa, Musa itu jua. Nah. Lihat, fa innar rasul tsani wal awal. Rasul yang kedua yaitu rasul yang pertama. Wa kadzalika, seperti itu nakirah al-ma'rifah, si ma'rifah. Idza u'idat ma'rifatan, apabila diulang itu nakirah ma'rifah menjadi ma'rifah, ma'rifah ka ma'rifah, takunu ainal ula, maka itu si ma'rifah ain ma'rifah yang kedua. Nah, ja'a ma'anir rajulu fa akramtur rajula. Datang kepadaku seorang laki-laki, kumuliakan akan laki-laki tersebut. Gitu-gitu aja laki-lakinya. Nah, karena ma'rifah diulang dalam bentuk ma'rifah. Jadi kam maingatakan nyaman, itihi urang kadua aja, Mat ai. Bila nang diulang nih ma'rifah nakirah nang kedua itu. Apabila ma'rifah nang kedua itu, kada peduli nang pertama tu nakirah kah, nang pertama tu ma'rifah kah, pokoknya ma'rifah orang nang kedua, maka itu ain ula diri yang pertama. Nah, sebaliknya, kaidah sebaliknya. Nah, bi khilafin nakirati, menyalahi nakirah, idza u'iddat nakiratan, apabila diulang dalam bentuk nakirah, atau wal ma'rifah idza u'iddat nakiratan, ma'rifah diulang dalam bentuk nakirah, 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 ma'rifah, nakirah, urang kadua nakirah. Fa innaha, itu ma'rifah tadi atau nakirah, takunu gairal ula. Fa inna, itu nakirah, gairal ula, yaitu selain nang pertama, lain tu nang pertama. Ja'a rajulun fadarabtu rajulan. Datang laki-laki, pukul laki-laki yang lain. Nah, buat yang lain kita, karena lain orang kita. Misalnya kalau ja'ani rajulun fa akramtu rajulan. Datang ke laki-laki, kumuliakan akan laki-laki yang lain. Karena laki-laki yang kedua bukan laki-laki yang, far rajulus tsani ghairul awal. Wa misalu idza ma'rifah nakiratan. Kalau ja'ani rajulu fa akramtu rajulan. Datang kepadaku laki-laki, kumuliakan laki-laki yang lain, yakni rajulan akhar. Tek. Wa aurada, mendatang instruksi. I'tirad. Nah, rad, apa radnya? Ala i'adatin nakirati nakiratan, atas dalam bentuk pengulangan nakirah diulang bentuk nakirah kembali. Maka hukum tadi kan gairul ula, lain yang pertama. Nah, di sini fi qouli ta'ala, huwallazi fis sama ilahun wa fil ardi ilah. Dua kali nih. Ilah yang pertama nakirah, ilah yang kedua nakirah, nakirah, nakirah gairul ula. Kayak itulah konsepnya. Kalau kita menerapkan kaidah kayak itu, berarti di langit ada Tuhan dan di bumi ada Tuhan yang lain. Nah, dua nih. Nah, kayak apa aja sidin? Oh, jawabannya fa innaha, itu nakirah, fa inna, itu lafaz ilah, nakiratun u'idat nakiratan, fa yaqtadi annal ilaha tsani ghairal awal. Maka menuntut bahwa ilah yang pertama kedua yaitu akan selain di ilah yang pertama, lain Tuhan. Berarti dua nih. Fa yalzimu ta'addudul ilah, maka lazim kayaknya di situ berbilang Tuhan. Wa yujab, dijawab, bi annal qaidah aghlabiyatun. Ingat kaidah yang empat macam nakirah, nakirah gairal ula, nakirah ma'rifah ain ula, ma'rifah nakirah gair ula, ma'rifah ma'rifah ain ula. Nah, empat macam itu aglabiyah. Memang semua kaidah itu berlaku secara aglabiyah. Kadada nang sifatnya itu pasti. Ada mau, memang kaidah itu umum lah, umum. Tapi ada yang dikecualikan dari keumuman. Ma min amin illa wa khussisa. Ada kan yang dikecualikan lah. Ketik pulang. Nah, wa yuriddu, mendatang lagi i'tirad ala i'adatin nakirah ma'rifatan, dalam pengulangan nakirah menjadi ma'rifah. Kan ain ula aturannya. Nah, di sini kada. Qauluhu ta'ala sulhan wa sulhu khair. Kebaikan, bermula berkebaikan itu lebih baik. Lihat, fa muqtadal qaidah anna tsani as-sulh nang kedua ainal awal, yaitu sulh nang pertama. Ma'a annahu ghairah, ma'a annahu ghairuh, serta bahwasanya itu sulh lain sulh nang pertama. Nah, li annal awal itu sulhun baina zaujain, pembaikan di antara dua orang laki bini, wasani a'ammu, lebih umum. Nah, wa yujab bil jawabil awal min annal qaidah aglabiyatun. Nah, aglabiyah sudah kaidah itu biasa aja. Kemudian yu'rafu, wallahu a'lam.